Namsako sakantikon gitalgipa videona. Anga da·alde golpo aganatgen, golpo aganatgen, mingsa bang·a golpo donga. Namoba, namjaoba, knatmangpabo ne. Adar golpo atgen, maini golpoko, pekampani golpo. Ma·siakonba pekamaigipa, ringsimaigipa, cha·simaigipa, ma·siaba pekamaigipa. Iako aganatgen ne. Ia bide ringba ringsimaiana, pekba peksimaiana, bi·jakba song·na changana bide. Bi·jakba song·na changana ine gimin songni manderangba namnikana, bi·jak song·na changani nokni manderangba namnikana, bini nokdangni manderangba bide. Bi·jakara song·na changa mo, pekamaiba, mane namnikjawa, namnikahana bide. Dakemina risingde, da·oten Christmas re·baahana, Christmas re·baani giminde, ni bi·jak song·na tarisoahana chinde Christmas knalni gita ong·gnok, inenba da·alni gita meetingahana chinde ni bi·jak song·na sako sako skatgen bi·jak song·nara, iako meetingna bisingde, bisingni jinma kampani sa·raona, manide kampani sa·ra mande, mande nokona re·baahana bano meetingna am·enga inenba. Re·baenba bisingde meeting tokahana. Bi·jak song·na tikatokahana. Amika pagipa, daka bi·jakko song·bone, amika pagipa, daka bi·jakko song·bone, amika pagipa, daka bi·jakko song·bone, inahana. Iminde, pekampanara tangsek purako tikatahana, tangsek purako. Uni gimin pekampako tangsek purako song·na tikatahana. Dakeba song·na ku·chakangahana. Am·agenba, inenba, re·angana. Uni gimin bikoba da·alde meeting matchotaha, inenba, binaba aganatemna, na bikoba agane skie on·atahana. Na da·alde darangba neng·taknabe, inenba aganatahana. Darangoba chuangnabe, darangoba neng·taknabe. Re·angaibo nokchi joljol tusina knalpring basa biapona pringni sokbabo ine. Basaon meeting ana, basa biapona pringni sokbabo bi·jak song·na nanggen an·chingde. Ineba am, ineba ku·chake re·angahana. Re·angade re·anga. Amande re·anga skul nok donga, kampani nok donga, bini bajirangde ringe rosengahana. Ringe roseng bide re·anga, re·anga. Skul nok dongpana tik-tak sokahana bini bajirangde. Oi, achi re·anga, indakahana. Achi re·anga meetingna, re·bachimde. Re·bachimna. Aha, da·alde neng·tak ong·jawaha, inba. Ringjawa da·alde. Re·bachimna. Aha, knalpring kam donga, aro walni kam donga. Re·bachimna ka·na man·agenba, indakahana, bikode majuahana. Re·bachimna, indakahana. Eba, am, indakwa, inba. Re·angaina mane bajutang, mo, re·angna nanggen. Re·angahana bide. Re·angenba. Pekampani golpo aganata mo, golpo aganata da·o tong·songska. Biade inon, biaba re·angpaahana, ringbo ine on·ahana, biaba glass tik dake on·ahana, sima tik dake ong·pila glass. Biaba ringatate ringatjok. Glass-a chu·ongjajok. Hai, watku glass-a. On·atahana bide. Biaba ringti, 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 ringti. Pekringjok. Daken. Ringatjok. Basade. Bisingde inon wal seng·chipjok. Basa chide re·angna man·jajok. Mande pringe seng·aha, bini bajirangni nokdang chikjok pringe seng·manide. Bini meeting-rang basa chide me·aparangde. Bao, pekampanaba kujaha. Sawa tangsek purako song·gnok. Acha, hana. Mija tangmo nangatna biko, darangoba neng·takna bine, ine hana. Indeni ninba bikde, ka·chana sandi tokana. Nikja, maniko sandi nikjengana. Mande. Bini tusiade let, mebao, skul-o kampan ki·sangol toilet donggipa tusiahana bide. Ino tusienbana, ja·mande, bini mikkangna ong·ode bini be·engiminode tampi dimpilengana. Tampi dimpilengana, bini mikkangrango tampi dimpilengana, aro tampi bitchi chi·pilengahana mande. Mai daken. Pekjok bide aijajok. Tampi dimako aijajok. Tampi bitchi chi·arangko nikna kerang cha·atpilahana. Tugen masai. Tampi bitchira. Ma tua ma tuja. Kumanatba tua ong·ode tua ine. Da·ode bikode sandi toka sandi toka darangba nikja. Ja·mano bi·sa saksa kampani sa·rao kal·e roenggipa robol ba an·chingni nanganangde kal·e roenggipa Aro su·buna sike toilet-ona re·baana. Toilet-o skul noksamona re·baaha. Ia su·buna sikenbana. Mane su·buna sikenba ua pekampako nikahana. Pekampako nika. Are gari pekampako nika, ninana bi·saba. Biko de·e sae aganatana. Oi pekampa, pekampa nang·ko de·chame bi·sa sol·a natengjok, inba. Biko nawang timang dake chakatenba basachi katang kakalana. Re·angjane ka·sina an·chini dike ta·rakenba re·angja katang abide. Katangenba bide nokchiba re·angja, mikba miksija, chaba ringsikija, basachin joljol katangahana bide. Ja·mani basachi joljol katangako nikse me·aparang ka·chasoana. Na·a mai dake da·osa nabenga. Jetamon nang·ko aganatengaide. Darangoba neng·taknabe. Nang·ko pringo basaona sokbana nanggen. Ine ka·chana bia maiken. An·tangni dos ong·anigimin jrip jrip dongaihana. Jrip jrip dongenbana. Inde basachi soknangani ja·mani binade. Tangsek pura song·kuja nang·nan donsoenga sawa song·gen, inenba bina song·na on·ahana, bina dakchaktokana. O tangsek pura, ine tangsek me·suko akchimchim on·ahana, bia nang·ko su·srange jinma jinma on·anade song·kakalbojok ine on·ahana, gari su·de polkakalbojok, ja·dil ratkakalbojok ine aganahana. Ja·mani nang·ko dakgile song·ahana, minnangahana, ja·mani tape nina on·tokana, bijak song·na tape nitokana. Maina pekampani bijak song·aro tuajokona, tape nina sikenba mo. Gimikan tape nina sikenba ku·chisa. Maina ja·dik sari, skodinang sikenba mo. Maina tape nitokana, gimikan tape nitokana. Namjokon. Tuana, tape nia. Bijak song·ba tape nia bro. Namo namkujaani. Iba tape niana. On·tisa kari nangmankuja, ine. Kari nangmankuja, ine. De, puatbo nakode, inana. Puatahana puat. Tape nina kari puat nang·ara. De, gonggong puatna man·jokana. Ade bini ku·sichini de dakangana. Chamoschin dike sariko man·nikjahana. Chamos darachi dike sariko man·nikjahana. Bini wakal dapatgipakode, chisa dapatgipakode. Chamos chisariko man·nikjahana. Da bini karichi ong·jok, bini chachipade. Da me·apajina main dakgnok ninahana. Main dakgnok ine mitahana. Bia pekampa sikusikari, maina bini dosni ga·jokmo. Main dakgnok inba an·chingni gede depende meeting nam·ana. Iakode robo kal·a, an·chingni chepil ka·atgimin robo kal·na skang an·ching babuli chepil ka·a. Dake bisongba chepil ka·a namana. Main dakgnok ino. Iako galatoba namjongjok. Donoba namjongjok. Galatode me·chikmarang ka·chataigenok. Tangsek pura dongjaha man·genok, ninahana. Inba bisongde ko meeting-inba ne, is, bungbung iatsrangenok, ine bungbung iatsrange done nina, ine kanta rengtengetahana. Kanta rengtengetahana nide. Ko pekampani chisakode bungbung srangahane, bungbung srangena bisongde kanta rengtengetenba me·chikmarangba uiana nide. Kanta rengtengabamo gimikan mi cha·na jokode basao kanta rengtengetana. Ai kanta rengtengetengjok, mi cha·na okamtengjok basachi, re·rongbojok, ina. Giljaba re·na nanggen gnang, hai, inba re·angtokana. Bi·sa dingtangko tariangtokana, re·angtokana, re·na. Ode basaona sokana, Isol bi·na gita a·bachengna, Isol bi·enba, jongde mi cha·na gita a·bachengana, mi bijak sualahana. Bijak sualenbana, singde, suala, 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 sualaha. Uandake suala, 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 bijak gimikan sualahane. Bijak gimikan deba tangsek pura dongkuengane. Bijak gimikan sualtokaha, uni gimin tangsek pura dongkuenga, ja·mande me·chikma wachima saksade, "O, cha tangsek pura ramako," ine tana. Jak songpil ine tana. Jadi sakgni bijak samsa, saksa samsa, aro namo. Saksade ku·sikko mitipare. Ka·dingna sika mo, mainan. Nikjok an·tangni cha·naba sikjajok. Indakemna ra·angahana, ra·angenba. Iaba tangsek pura cha·na, inana bi·sarangba. Oi, chaba donangko, inana. Ina sae donangahana. Mane, sae donangahana, dade bijak sualgiparang matchota. An·tangtang cha·na, ba noktangni manderangming line ka·emna cha·paha. Ede saksena chung noktangni manderang asongjokna. Ede, dade na tangsek pura cha·jani. Ong·aiaha, da·si tapenian ong·aiaha, ine hara. Maina cha·na skugen, mo, da·si kamko nikjok. Tene kamko. De, ge·saenba gilja re·naba chintoka nane. Gilja re·angjok, indijok. Inde, cha·a matchotde. Golpoba matchotjok, mitela sakantikon. Ia golpo namjanabade basakoba anga name tariatgen. Maina angni video record ka·gipan tong·se, tong·se, tong·se dakenga. Maidake dakenga, mijani dakjachim. Mijani namachim. Da·o maike gitik gitak teng·go dakdakenga. Ia apps-ko dal·gipa. Company golpoba ga·suchi. Ga·su nikana. Nokto comment-e ne. Sakantikon mitela. Bye bye.